Si amas la naturaleza, tienes que ver esto. Vamos a explorar algunos de los bosques más impresionantes del planeta. Imagínate, árboles gigantes que parecen tocar el cielo, una sinfonía de hojas susurrantes y pájaros cantando, y el aroma fresco a pino en el aire. Desde la mística Selva Negra en Alemania, donde las leyendas cobran vida, hasta la selva amazónica, el pulmón de nuestro planeta, cada bosque guarda su propia magia. Descubre la serena belleza del bosque de bambú de Arashiyama en Japón, o piérdete en los vibrantes colores de la selva del Gran Oso en Canadá. Las maravillas de la naturaleza te esperan. Únete a nuestra comunidad de amantes de la naturaleza suscribiéndote ahora, y sigamos explorando juntos.